Jadi pakai sipatu peutrok 20 tumet ya. Ya. Sipatu pakiban, peu kheueh lagèe sipatu Ratu Elizabeth, meuseu. Peue sipatu lagèe Nagita Slavina umpama, pakiban sipatu nyan. Kamoe hana muphom lom. Peserta selanjutnya atas nama Teungku Laini Mastura yang akan membacakan fasal Al-Mashu ala Khuffaini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faslun, wal mashu ala khuffaini jaizun bi salasati syaraita. Ay yabtadi'a lubsahuma ba'da kamalit taharati, wa ay yakuna satiraini li mahalli ghaslil fardi minal qadamaini, wa ay yakuna mimma yumkinu tatabu'ul masyi alaihima. Wa yamsahul muqimu yauman wa lailatan wal musafiru ala salasata ayyamin bilayalihinna. Wabtadi'ul muddati min hini yuhdisu ba'da lubsil khuffaini. Fa in masaha fil hadari summa safara, au masaha fis safari summa aqama atamma masha muqimi. Wa yabtulul mashu bi salasati asya'a, bi khal'ihima wa inqida'il muddati wa ma yujibul ghusla. Bermula ini itu satu fasal. Dan bermula menyapu di atas dua sepatu itu boleh dengan tiga segala syarat. Bermula salah satunya tiga, itu bahwa memulai ianya seorang akan pakainya dua sepatu setelah sempurna suci. Dan itu bahwa ada ianya dua sepatu itu tertutup keduanya bagi tempat basuh fardu daripada dua tumit. Dan itu bahwa ada ianya dua sepatu itu sabet daripada barang yang mungkinlah mengikuti berjalannya kaki di atas keduanya sepatu. Dan menyapu oleh orang mukim akan satu hari dan akan satu malam, dan oleh orang musafir akan tiga segala hari dengan malam semuanya. Dan bermula permulaan masa itu sabet daripada ketika berhadas ianya seorang setelah pakai dua sepatu. Maka jika menyapu ianya seorang pada hadir, kemudian safir ianya seorang, atau menyapu ianya seorang pada musafir, kemudian berdiri ianya seorang, niscaya menyempurna ianya seorang akan menyapu orang mukim. Dan batallah menyapu dengan tiga segala perkara. Bermula salah satunya tiga, itu sabet dengan melepas keduanya sepatu, dan itu lalu masanya, dan itu barang yang wajib ianya barang akan mandi. Bab asal nyoe geuneuk peugah teuntang sampôh dua sepatu. Jadi, sampôh dua sepatu nyoe jeuet, teutapi na syarat. Padub boh syarat jih, yaitu syarat jih na lhée boh. Nyang keuphon, yaitu tamulai pakai dua sepatu nyan di saat ka lheueh sempurna suci. Maksud jih, yaitu di saat ka lheueh tabersuci ataupun ka lheueh tatueng seumbahyang, kemudian tamulai pakai dua sepatu. Syarat nyang keudua, yaitu sepatu nyang tapakai nyan beuteutôb teumpat-teumpat nyang peureulée rhah. Contoh jih, misal jih lagée dua mata kaki. Apabila meuseu sepatu nyang tapakai nyan panyang jih diyueb dua mata kaki, nyan hanjeuet untuk sampôh. Syarat nyang keulhée, yaitu sepatu nyang tapakai nyan beulayak atau pih beugét dan bék barô tapakai ka reuloh ataupun ka beukah. Dan meuseu ureuëng mukim nyan geuneuk sampôh dua sepatu, jeuet, teutapi batas sampôh jih cuma siuroe simalam. Seudangkan ureuëng musafir, batas sampôh jih yaitu lhée malam, lhée uroe lhée malam. Pajan phon geukira peurmulaan masa jih, yaitu di saat lheueh tabeurwudhu, óh lheueh nyan tapakék dua sipatu, keumudian ka beurhadas. Nyan disinanlah geukira peurmulaan masa jih. Meuseu sidroe ureuëng nyan geusampôh di saát watée hadir, ataupun hadir nyan yaitu di saát mantong bak teumpat nyan, keumudian geujak safir, atawa pih geusampôh di saát watée geujak safir, keumudian geumeuneutap bak saboh teumpat. Nyan huköm sampôh jih ataupun batas sampôh, yaitu lagée batas ureuëng mukim siuroe simalam. Nyang jeuet keu peukara sampôh, nyang jeuet keu bateue sampôh, yaitu na lhée boh peukara. Nyang keuphon, yaitu di saát ka tasut dua sipatu nyan. Apabila ka tasut dua sipatu nyan, nyan hana mungken lé untuk tasampôh, kareuna di saát ka lheueh tatueng seumbahyang langsong jeuet tarah aki. Nyang keudua, yaitu ka abéh masa. Maksud jih, misal jih lagée ureuëng mukim, batas jih siuroe simalam. Meuseu ka trok siuroe simalam, nyan beurati ka bateue sampôh. Meunan cit lagée ureuëng musafir, batas jih 3 uroe 3 malam. Meuseu ka trok 3 uroe malam, beurati ka abéh batas ataupun ka bateue. Dan nyang wajéb manoe, misal jih meuseu lagée datang haid ataupun nifas, nyan ka wajéb manoe, ya beurati ka bateue, ka payah tasut sipatu nyan. Ka. Pertanyaan yang pertama, jadi pakék sipatu peutrok 20 teumét, ya? Ya. Sipatu pakiban, peu kheueh lagée sipatu Ratu Elizabeth? Meuseu. Peue sipatu lagée Nagita Slavina umpama, pakiban sipatu nyan? Kamoe hana muphom lom, ah. Ka. Sipatu nyan yaitu sipatu nyang hana, nyang tutôp mandum. Walaupun beuning, jih teutap, nyang penting beututôp. Habéh. Kemudian, pertanyaan yang kedua, wal mashu, nah, bak phon. Nyan ta-i'rab keu mubtada. Syarat mubtada pakiban? Isim makrifah. Nyan makrifah ngon peue? Makrifah dengan alif lam. Ka jeuet. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangannya kepada Teungku Laini Mastura.